Amin. Jungkat tu, oi. Jungkat no. Kan dia kata, ni ya rezeki. Dia wajah ni, mana rezeki. Araq.